Рог атлетикӕйы скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ хайад райстой Кӕсӕг-Балхъары уагъдцӕуӕг гом чемпионаты. Хуссар Ирыстойнаг спортсментӕн бантыст рамбулын ӕртӕ сыгъзӕрин ӕмӕ дыууӕ та ӕвзист майданы. Пандемийы аххосӕй карантины фӕстӕ ацы ерыстӕ уыдысты фыццӕгтӕ, кӕцыты хайад райстой нӕ республикӕйы рог атлетикӕйы архайӕг спортсментӕ. Ерыстӕ уыдысты тынг тыхджын. Мах нӕхӕдӕг дӕр уыйгъӕл нӕ уыдыстӕм, уымӕн ӕмӕ дыууӕ азы бӕрц нал уыдыстӕм. Ацы карантин нӕ тынг баджиз дардта. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тренировкӕ дӕр нӕ кодтам. Тынг бирӕ рауагътам. Мӕнӕ январы срайдыдтам, уымӕй дӕр не стыхджын стӕм ӕрма. Мӕ тынг уигъӕл нӕ уыдыстӕм, уыйас адӕмджы кӕй ӕрсӕуджын. Сӕхӕдӕг дӕр нӕ уыдысты, Нальчикы уыдыстӕм, первенство отборочный тур уыди, Нальчикӕн Искафойӕ тынг бирӕ командӕтӕ уыди. Зӕджы хъӕуӕй цалдӕр командӕ мах, Нальчик сӕхӕдӕг, Прохладный, Георгиевск, Пятигорск, Майский тынг бирӕ. Мӕ уыйас сывӕллӕттӕ дӕр кодтой, уыйас сывӕллӕттӕ мӕ бирӕ забегтӕ уыди мӕ ерыстӕ ахӕццӕ сты сахатӕй фылдӕр задержкӕимӕ. Ядро ӕппарынӕй иу цӕттӕдӕр разынд нӕ республикӕйы минӕвар, фӕсивӕды хсӕн ӕфсӕйнаг къори иу дарддӕр аппӕрста ӕмӕ ерысты уӕлахиздзау ссис Тадтаты Ричард. Дыууӕ майданы рамбулын бантыст Багаты Артурӕн. Артур сыгъзӕрин майдан рамбылдта 3000 метрмӕ лидзынӕй, 1500 метрмӕ та рамбылдта ӕвзист майданы. Райгондӕй та баззадыстӕм дыууӕ лӕппуйӕ, кӕд уын рамбылдтой фыццаг бынӕтты ласыдысты, уый уыдысты Тадтаев Ричард мӕ фарсмӕ мӕ иннӕ та у Багаты Артур. Багаты Артур нын алыгъдис 1500 метр, кӕм бацахста дыккаг бынат, мӕ 3000 метры та бацахста фыццаг бынат. Йӕ азтӕм гӕсгӕ равдыста тыхджын хорз результат уый ӕнхъӕлдӕрджын ӕвдыстам, афтӕмӕй нӕ нӕ зӕрдӕтӕ нын байрайын кодта. Мӕ Ричард та нын ӕппӕрста ядро, кӕсы йӕ нымасассаумӕ гӕсгӕ хорз результат равдыста. Эй, намӕй дарддӕр кусджытӕ сын Ричардӕн хъӕуы барын хуыздӕр, цӕмӕй чемпионат Российы исты финалмӕ бахауа призовой место бацахса. Багайдан Багаев Артур нын кӕсы уымӕн йӕ результаттӕ хорз сты мӕ ӕддигӕн кӕнджыстӕм амӕй фӕстӕмӕ стырдӕр соревнованитӕм. Дыууӕ майданмӕ рамбулын бантыст Джиголаты Аланайӕн дӕр. Уый ерыс кодта дыууӕ дистанцийы. Фыццаг бон лыгъдис 1500 метры дӕрддзӕгмӕ. Ам ын бантыст дыккаг бынат бацахсын. Ерысты дыккаг бон та фӕуӕлахиз 3000 метрмӕ лидзынӕй. Мах уыдыстӕм соревнованиты горӕт Нальчикы, нӕ зӕрдӕмӕ джы тынг фӕцыдис. Бирӕ участниктӕ джы уыдис. Соревнованитӕ цыдысты дыууӕ боны. Фыццаг бон лыгътӕн 1500 метр ӕмӕ райстон дыккаг бынат, дыккаг бон та лыгътӕн 3000 метр ӕмӕ бацахстон фыццаг бынат. Гӕнӕн уыдис мӕм хуыздӕр алыгъдӕн, фӕлӕ карантинтӕ нӕ баджиздардтой ӕмӕ хорз нӕ тренировкӕ кодтам. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын мӕ тренертӕн Мадинӕ Зауровнамӕ, Василий Захаровичӕн, кӕй нӕ басӕттӕ кӕнынц алы хатт дӕр. Ӕмӕ мах та нӕхъӕн командӕйӕ дарддӕр тренировкӕ кӕнджыстӕм хуыздӕр ӕмӕ нӕ результаттӕ хуыздӕр кӕнджыстӕм. Нӕ командӕйы сконды ма уыд ахӕм спортсментӕ, кӕцытӕ фыццаг хатт хайад райстой республикӕйы ӕддейӕ ерысты, фӕлӕ уӕддӕр уымӕ ӕнӕкӕсгӕ равдыстой хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Дыууӕ гыццыл чызгы коймӕ ракӕнын фӕнды. Иу Дигойты Лиза десятый скъолайы ахуыр кӕны пятый къласы. Мӕ сӕ сывӕллӕттӕ кодтам, уыдон алкӕмӕй хуыздӕр 200 метрмӕ тынг джах результат равдыста. Кӕд ӕмӕ ӕрмӕг гыццыл у, зонгӕ дӕр нӕ кӕны, афтӕ дӕр йӕ результатӕй тынг нӕ зӕрдӕ барухс и мӕджы тынг ныфс вӕрӕм. Мӕ ма Бестауты Светлана, уый та десятый год рождения, бынтон гыццыл, уый сахъхъӕнтӕджы нӕдӕр уыди. Даже мын судьятӕ зӕгъгӕ дӕр кодтой, афтӕ гыццыл, дам, 400 куыд бафӕраздзӕни. Мӕ ӕз лизын нӕ уагътон, зӕн цъусгай ализмӕ куы балыгъди, уӕд мын ӕз афтӕ мӕ бон, дам, ноджы уыди, мӕ дам, мӕ сӕн нӕ уагъта. Ӕз ын просто фӕтарстӕн, ма сӕвзӕраид. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ рог атлетикӕйы скъолайы кӕй цӕттӕ кӕндзысты паралимпиаг спортсменты дӕр. Уымӕ гӕсгӕ тренертӕ хатынц хъусӕй, цӕстырухсӕй, афтӕ ма ӕнцойгӕнӕн змӕлӕн аппараттӕ чи тыхсы, уыдонмӕ, цӕмӕй сӕм ӕрбацӕуой ӕмӕ райдайой спортӕй архайын. Ноджыдӕр ма мӕ фӕнды фехъусын кӕнын ахӕм хорз хабар. Группӕтӕ бакодтам легкая атлетикӕйӕ. Мӕ фӕнды нӕ телекӕсджыты иӕнгтӕ дӕр фехъусын кӕнын, уыцы дӕр сты нӕ группӕты мидӕг развивать кӕнӕм паралимпийский спорт. Кӕсы нын ирниӕгты нӕ скъолайы нӕ уыди, фӕлӕ нын уже сындӕггай-сындӕггай сӕ вывозить кӕнӕм соревнованийтӕ дӕр именно паралимпиецтӕ ӕмӕ цин хорз результаттӕ. Ныр нӕ спортсментӕ сӕхи цӕттӕ кӕндзысты Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионатмӕ, кӕцы уагъд цӕудзӕн июны райдианы. Спортсменты тренертӕ сты Гӕззаты Аслан, Хъӕцмӕзты Мадинӕ ӕмӕ Гатыгкоты Васили. Рог атлетикӕйы скъолайы директор Цъӕхилты Игорь та нын куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй Хуссар Ирыстоны рог атлетикӕйы федерацийы президентӕй ногӕй ӕвзӕрст ӕрцыд Икъаты Русланбег.